dari depan saudara. Dari depan, langsung dari kanan, kiri, ayo saling topang satu sama lain. Oke. Ketika saya ngomong angin ribut, nanti kalian berubah posisi dari tempat masing-masing, harus berubah posisinya. Angin ribut ada berubah, ayo dari tempat masing-masing, cari tempat masing-masing, ayo harus berubah, ya, harus berubah. Kalau tidak berubah akan kena hukuman, ya.